Allahu ta'ala wa nafa'na bi'ulumihi ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilma wa fahma walhiqna bis shalihin. Qismatun tsaniyah. Nyoe inan. I'lam anna dzunuba tanqasimu ila ma bainal abdi wa bainallahi ta'ala, wa ila ma yata'allaqu bihuquqil ibad. Fama yata'allaqu bil abdi khassah, katarki shalah wa shaum wal wajibat al khassah bihi. Wa ma yata'allaqu bihuquqil ibad, katarkihi zakah, wa qatlihin nafsa, wa ghasbihil amwal, wa syatmihil a'rad, wa kullu mutanawilin min haqqil ghairi, wa kulli mutanawilin min haqqil ghairi. Fa imma nafsun, au tarafun, au malun, au ardun, au irdun, au dinun, au jah. Pembahagian yang kedua. Karena mantong tentang pembahagian segala bentuk-bentuk dosa. Karena berkaitan dengan tobat, bicara tentang tobat adalah sangat berkaitan dengan dosa. Maka inoe penjelasan tentang bentuk-bentuk dosa. Ka lheueh bicarakan tentang dosa yang berkaitan dengan karakter hamba. Karena manusia nyoe na sifat syaitaniyah, na sifat rububiyah, na sifat bahimah, na sifat sabu'iyah. Itu sifat buas, sifat loba, sifat dengki, kuéh. Nyan sifat syaitan, meunyoe sifat loba, sifat binatang, sifat kejam, emosi, dan sifat binatang buas. Óh lheueh nyan, sifat rububiyah, ingin ketinggian dan kehebatan, yang menjadi sumber manusia terjadi dosa. Inoe pembicaraan tentang pembahagian dosa dalam bentuk yang kedua. Ketahui olehmu bahwa sungguh segala dosa terbagi kepada dosa antara hamba dan antara Allah Ta'ala, dan kepada dosa yang berkaitan dengan hak-hak segala hamba. Pertama, geubagi dosa, na dosa hamba ngon Allah. Artinya dosa pribadi hamba ngon Allah. Na dosa yang berkaitan dengan hamba-hamba yang lain. Fama yata'allaqu bil abdi khassah, katarki shalah wa shaum wal wajibatil khassah bih. Maka dosa yang berkaitan dengan hamba yang khusus itu seperti tinggai sembahyang dan puasa dan segala kewajiban yang khusus dengan hamba. Na dosa-dosa, dosa yang meusangkut ngon pribadi tok. Dosa pribadi. Hana berkaitan ngon ureuëng laén, teuh lagée tinggai sembahyang, tinggai puasa, tinggai kewajiban-kewajiban yang wajib di ateueh pribadi. Nyan adalah meninggalkan kewajiban-kewajiban nyan, nyan adalah dosa. Wa ma yata'allaqu bihuquqil ibad, dan dosa yang berkaitan dengan hak segala hamba. Na dosa-dosa tapi meusangkut ngon ureuëng laén. Teuh contoh, katarkihi zakah, lagée tinggai seseorang akan zakat. Hana geubayeue zakeuet. Ya, nyan dosa yang geulakukan, dosa berkaitan ngon ureuëng laén. Itu mustahik zakat, penerima zakat. Arti jih, singoh penerima zakat nyan, uroe akhirat akan jak tuntut apabila zakeuet nyan hana tajok. Sabab nyan kon hak tanyoe nyan. Nyan berkaitan ngon hamba, hana hak tanyoe. Walaupun nyan atra bak jaroe tanyoe, keujeuet watée na harta, nyan bék tapiké tanyoe mandum. Oh, takeumeue keudroe keu ilong, barang droe keu ilong. Hai, hanjeuet cara teumiké meunan tanyoe ureuëng meuiman. Pane blang droe teuh, droe-droe ata Allah. Blang-blang ata Allah. Peue tapeugah tanyoe. Nyan mandum titipan. Teuh nyang hak tanyoe, nyan nyang ata tanyoe. Nyang hak ureuëng laén, ata ureuëng laén. Sabab seubeuna jih mandum-mandum milék Allah. Ha, jadi singoh tanyoe nyoe na tabagi zakeuet. Nyoe ureuëng gasien singoh nyang mintoe bak tanyoe, na talông bagaih hana geujok jameun. Oh, hak mualah-mualah pih jak sit. Tu uroe akhirat. Wa qatlihin nafsa, dan pembunuhannya seorang akan nyawa na geupoh gob. Nyan dosa nyang berkaitan ngon hamba. Wa ghasbihil amwal, dan merampasnya akan harta. Arti jih tamiliki harta ureuëng laén kon lewat cara-cara nyang legal, nyang sah meunurot agama. Nyan keuh rampas. Ha, jadi rampas sangat beureupah keudeh bak jaroe, kon meunan. Makna jih, ha, tamiliki ata gob, hak gob secara tanpa rida. Rida até nyan kheun ghasab. Tasôk silop gob, hana diidin, ghasab dikheun. Pikir ya, nyan rampas, hana idin. Man meunyoe musom-musom, geukheun cum-cu. Nyang hana musom, nyan rampok geukheun. Wa syatmihil a'rad, dan cacinya seseorang akan marwah ureuëng laén. Harga diri ureuëng laén tacaci gob, peuhina gob. Gob na harga diri. Tapeuhina lé tanyoe, nyan dosa. Nyan dosa meusangkot keu manusia. Sikap dan perilaku yang membuat orang lain terhina. Gadôh wibawa jih, gadôh harga diri jih. Ha, nyang keu mencaci, upat dan sebagai jih. Wa kulli mutanawilin min haqqil ghairi. Dan setiap orang yang mencapai daripada hak ureuëng laén. Ha, secara umum, peue mantong hak ureuëng laén nyang takuasai lé geutanyoe tanpa rida ureuëng laén, padahai nyan hak ureuëng laén, nyan geukheun dosa nyang berkaitan ngon hamba. Peue mantong nyang hana hak teuh, kon hak tanyoe. Peue hak ureuëng laén? Fa imma nafsun, maka ada kala nyawa. Nyawöng gob ka tasuet lé tanyoe. Kan? Ka tasuet nyawöng gara-gara geutanyoe. Nyan tanyoe ka melakukan merampas hak ureuëng lah. Au tarafin, atau anggota. Ha, anggota ka takoh jaroe, koh gaki, ka keumong mieng, gara-gara geutanyoe teulheueb igoe. Ha, nyan dosa yang berkaitan ngon manusia. Au malin, atau harta orang lain. Au irdin, atau nyoe irdin, harga diri ureuëng laén, wibawa. Sebab manusia punya harga diri. Apabila talakukan yang menjatuhkan, melukai harga diri ureuëng laén, itu dosa. Au dinin, atau agama. Merusak agama ureuëng laén. Takheun bid'ah keu jih, takheun tukang peubuet maksiat. Nyan dosa. Au jahin, atau kemegahan, kehebatan ureuëng laén tapeujatoh lé tanyoe. Arti jih, makna jahin, ureuëng dihargai lé gob gara-gara sikap geutanyoe, gobnyan hana dihargai geu lé. Ha, jadi nyang kheun Tapeugadôh nilai ureuëng laén. Ha, hanya keubiasaan buet geutanyoe kan, peufép gob. Peufép. Boh meulikot, boh meukeue. Ha, nyan dosa nyan. Arti jih geutanyoe ka menggerogoti hak ureuëng laén tanpa hak. Kecuali atra nyang geuizinkan lam agama. Nyang geubagi dosa. Wa tanawulid din bil ighwa. Ha, dan tanawul agama dengan menyesatkan. Ha, dosa nyang menyangkut manusia, geutanyoe tajak gob lam kesesatan. Tajak gob peubuet dosa, tajak gob buet-buet nyang terlarang. Nyan dosa tanyoe meusangkot ngon manusia, meusangkot ngon hamba. Wa du'a ilal bid'ah, dan menyeru kepada bid'ah. Ajak gob kepada bid'ah. Ha. Wa targhib fil ma'asi, atau menggemarkan pada maksiat. Tapeugalak gob untuk peubuet maksiat. Tameututui tanyoe, teudeungoe haba geutanyoe, tergiring untuk ipeubuet maksiat. Nyan targhib kheun. Ha. Pokok jih tanyoe tutoe tanyoe, cara tanyoe membuat ureuëng laén senang dan galak untuk peubuet maksiat. Hai, macam-macam. Na gob peubuet maksiat, tanyoe tukang iklan, tanyoe tukang bi thèe, tanyoe tukang pakat. Nyan ban. Wa tahyiji asbabil jara'ah 'ala Allah Ta'ala, kama yaf'aluhu ba'dul wu'az, bitaghlibi janibir raja' 'ala janibil khauf. Dan membangkitkan sebab-sebab berani di atas Allah Ta'ala, sebagaimana yang dilakukan akannya oleh sebahagian orang-orang pengajar, beri pengajaran. Ya, tukang bi nasihat, tukang bi pidato. Bitaghlibi janibir raja' 'ala janibil khauf, dengan peubrat janib pihak harap, optimis, di ateueh pihak khauf. Ha, terjadi dosa meusangkot keu manusia, bak geutanyoe bi peungajaran keu gob, bak tanasihat-sihat gob, bak tapeubeuet gob, bak tapidato. Nyan kan teuntèe meupahala mandum. Salah-salah dosa. Ha, saban lagèe ureueng peuubat gob. Ureueng peuubat gob kan puléh mandum, salah-salah maté geuh. Gara-gara tapeuubat tanyoe. Ha. Meunan cit bak bi peungajaran, bi ileumèe, meunyoe han sép keuahlian bahaya. Ulôn tengok lawét nyoe, nyoe kok bahaya tu, meuseujid ka meutamah aju-aju, khatib han sép. Udah order tu soe-soe nyang na, abéh reuloh gob. Ya. Itu bahaya. Karena di dayah pih muhadharah jeuet keudroe inan. Peue-peue kalon teungoh, maksudnya teungoh musim Zainuddin MZ, ka Zainuddin MZ jih. Nyang musim Habib Rizieq, Allahu Akbar, takbir. Puhom inan. Até lheueh dakwah jih meutamah reuloh ureueng. Ha, barokon na ya bacut keu dosa nyoe ka beuhe geuh, hana peue-peue, amphon, amphon mandum, hana peue-peue. Salah-salah peugah, salah bi ubat. Jadi bahaya karena persoalan tau'iz nyoe persis lagèe doktor peuubat peunyakét. Ha. Hanjeuet beurangkasoe jih. Hanjeuet sira-sira baca-baca buku, baca lé, jok lé ubat keumah lé gob. Kudeungoe na ubat jih puléh ka lé meutamah mumang ureueng laén. Lheueh saran nyan. Ha. Meunan cit bak naseuhat agama. Salah-salah bahaya. Nyan dosa. Wa ma yata'allaqu bil ibad. Dan barang yang berkaitan dengan segala hamba, fal amru fihi aghlaz. Maka urusan padanya itu lebih berat. Peumantong dosa meukait ngon gob kon dosa pribadi deungon Allah, nyan urosan raya that. Ha, bak salah tapeugah haba, i gob ka ipeubuet dosa. Itanyoe ka tatobat, ijih geusai. Ha, bak salah tapeugah haba bunoe. Kadang meusangkot ngon hamba. Meunan cit, tanyoe na dosa, takheun keu gob, pat gob. Nyan brat, parah. Sabab han glah ngon tobat istighfar ngon Allah. Nyan glah cuma dosa tanyoe meulanggar atoran Allah. Teutapi dosa nyang meusangkot ngon manusia, meunyoe gohlom ipeumeu'ah, hana puléh dosa nyan. Hana glah teuh. Nyan payah meuurosan deungon uroe akhirat. Pasti meuurosan. Cuma hideh peue glah peue hana, nyan geuhinan teugantung bak karunia Allah. Meunyoe Allah geupeuglah, geuyue peumeu'ah, ipeumeu'ah. Meunyoe Allah hana geubantu tanyoe, gagah hana ipeumeu'ah. Pokok jih nyoe hana seuleusai donya, i akhirat meuurosan. Ha. Itanyoe tapike keu hana lé, itanyoe tapike dosa-dosa barosa nyang teuingat. Dosa watée ka u likot tapike hana lé. Ka lheueh takheun keu gob, gohlom talakée meu'ah. Na tagob, gohlom talakée meu'ah, tapike kali itanyoe. Ha, data Allah nyan han lheueh. Han gadôh data nyan. Ha. Meunyoe inoe keu na data, meunyoe itot bank ka gadôh data. Tutong keudè ka hana lé data utang kan. Tapi nyoe bak Allah hana lé lé. Tanyoe ka tuwoe teuh. Maka aghlaz, brat. Ha, jeuet deungon peugah brat-brat, cuma kiban cara tobat untuk keu. Wa ma bainal abdi wa bainallahi ta'ala idza lam yakun syirkan fal afu fihi arja wa aqrab. Dan barang di antara hamba dan di antara Allah Ta'ala, apabila tidak ada yaitu syirik, maka maaf padanya lebih diharapkan dan lebih dekat. Ha, meunyoe dosa ngon Allah, asai bék syirik, nyan leubeh mudah tacapai keumaafan, tarumpok keumaafan. Tapi nyang bék syirik. Meunyoe syirik nyan ka janji hana meu'ah. Dosa syirik. Innallaha la yaghfiru ayyusyraka bihi. Allah han geupeuamphon dosa syirik. Ha, dosa syirik yaitu dosa geutanyoe hana beréh iman, hana beréh tauhid. Nyan nyang hana beréh tauhid meumasalah ngon Allah. Ha, karena meunyoe ureuëng laén hana tapeumasalah Allah. Tapi meunyoe peusyirik Allah, peusyarikat Allah, hana peutauhid Allah, nyoe keusalahan paleng nomor satu. Hanjeuet tapike meunyan pih. Hana até meunyan BO pih, BO bak geutanyoe. Ha, karena nyan persoalan ketuhanan. Khas Allah adalah sifat ketuhanan. Syirik adalah geutanyoe merusak khususiat Allah. Sama dengan tanyoe hana mengaku tentang ketuhanan Allah. Maka Allah nyan janji hana peuamphon. Kecuali nyang keuh robah syirik nyan. Lheueh nyan taubat. Meunyoe teutap dalam syirik, maté lam syirik, nyan hana meu'ah. Wa qad jaa fil khabar, dan sungguh datang dalam hadis, ad-dawawin salasatun, segala dewan itu tiga. Ha, artinya daftar. Daftar-daftar dosa na lhée boh, na lhée boh macam. Pengelompokan catatan dosa na lhée boh tempat. Dewanun yughfaru, satu dewan yang diampunkan, na dosa-dosa nyang peuamphon. Wa dewanun la yughfaru, dan na dewan la yughfaru, nyoe kon dewan rakyat jih. Ya, na dewan geupeuamphon, na dewan hana peuamphon. Maksud dewan daftar. Daftar resmi dosa, Na dosa nyang geupeuamphon, na dosa hana geupeuamphon. Wa dewanun la yutraku, dan na dewan yang tidak ditinggalkan. Hana geubiarkan. Fad dewanul ladzi yughfaru dzunubul ibadi bainahum wa bainallahi ta'ala. Maka dewan alladzi yang diampunkan itu dosa segala hamba di antara mereka itu dan di antara Allah Ta'ala. Ha, dosa-dosa nyang leubeh gampang geupeuamphon, dosa nyang meusangkot hanya dosa pribadi ngon Allah. Tinggai seumayang, tinggai nyan. Nyan leubeh gampang untuk mencari dan mendapatkan keampunan. Ha. Karena nyan antara tanyoe ngon Allah le peumeu'ah. Nyang tanyoe bèk tabeuet tacok keusimpulan, "Oh, ka kupeubuet lom." Nyan ka salah, nyang keuhinan salah. Ha, nyoe teuneuk peugah ureueng nyang ka tinggai ka salah, geumeuntuk mita keuampunan. Kon cok keusimpulan jeuet peubuet. Geutanyoe biasa salah kan? Nyan na syaitan. Uroe jih uroe gohlom tabeuet dan taseumayang sempurna keudeh. Ubena dari teukeubi phon sampai habéh tabaca mandum. Sabab watèe geupeurunoe doa seumayang, dudoe kan ka tabeuet. Ka geupeugah nyoe wajéb, nyoe sunat. Oh, sunat goe. Peue makna sunat? Makna sunat meunyoe tapeubuet na pahala. Meunyoe tatinggai, hana dosa. Oh, jeuet tinggai goe. Ya, nyang keubeuna cok tu. Kon makna jih ka keuh lôn mita pahala. Nyang pahala peunteng kon, jadi tacok dari sisi jeuet tinggai. Jadi bahaya ileumèe kadang-kadang. Nyoe salah-salah. Salah cok keusimpulan. Oh, nyoe jeuet tinggai, nyoe jih jeuet tinggai, nyang jeuet-jeuet tinggai. Ha, tinggai mandum. Padahai nyan geuyue. Tik tuwoe keu geuyue. Tacok jeuet tinggai. Nah. Jadi dosa antara hamba ngon Allah nyan adalah daftar dosa yang gampang mendapat keampunan. Wa ammad dewanul ladzi la yughfaru fasyirku billahi ta'ala. Adapun daftar dosa alladzi yang tidak diampunkan, maka syirik dengan Allah Ta'ala. Ha, dosa hana peuampon keu dosa syirik. Maka payah ya geutanyoe menyangkut ngon iktikeuet, nyan payah tajak lab lom, tajak ronsen. Peue ka beureh iktikeuet, nyan jak ronsen, ronsen tauhid. Bèk tabiarkan meunan. Hai ta, hana peue-peue udép tagoe, takupajoh bu jeuet goe. Tasakét, jeuet goe tatoh. Masalah nyan jih keu biasa, tapi hana meusangkot ngon tauhid jih. Meukafé pih, keuhidupan nyoe keu biasa. Tapi bermasalah singoh uroe akhirat. Meunyoe hana paih tauhid. Wa ammad dewanul ladzi la yutraku, dan adapun dewan alladzi yang tidak ditinggalkan, famazalimul ibad, maka kezaliman segala hamba. Ai, la budda wa ay yutalaba biha hatta yu'fa anha, artinya tidak boleh tidak, dan bahwa dituntutkan dengannya kezaliman hamba sehingga dimaafkan daripadanya. Na daftar dosa hana geubiarkan. Meunan hana geubiarkan, hana, teutap geutuntut. Meunyoe gohlom peumeu'ah lé hamba, nyan uroe akhirat teutap na tuntutan. Tuntutan hideh nyan macam-macam. Tuntutan hideh, cok pahala tanyoe jok gob. Oh, han sép pahala, cok dosa gob keu geutanyoe. Ha, maka hinan meulaba ureueng keunong zalém inoe donya. Jih bèk susah-susah dari zalém gob. Iupat lé gob, ikheun lé gob, hana peue-peue. Tapreh i akhirat. Ya hideh, ya. Singoh cukôp peureulèe. Cukôp peureulèe pahala. Cukôp peureulèe soe tanggong dosa. Karena untuk selamat dari neraka, kan beuleu pahala ngon dosa. Man meunyoe na soe jok pahala, na soe tanggong dosa, kan meubantu that. Nyo kan? Itu yang susah até-até zalimi dia lé gob. Dan ureuëng meuiman seubeuna jih hana susah zalimi gob. Ha, nyang bék tayue sagai, meunyoe tayue neuzalimi lôn, nyan dosa teuh. Ha. Nyan dia hana tayue, izalimi dia. Izalimi harta, izalimi wibawa teuh. Disakiti dia. Nyan seubeuna jih, meunyoe geutanyoe ureuëng beriman, tacok keuntungan mantong nyan. Ha. Nyang susah tanyoe tukang zalimi gob. Itanyoe kan, watée geutanyoe zalimi gob, meurasa puas deh kan? Puas, gob tukang theun-theun. Padahai ka nyang beutôi, gob zalimi tanyoe nyang beupuas. Sijih keu ahli upat. Alhamdulillah. Kadang peue lôn na dosa ngon Allah Taala, ka na soe tanggong. Singoh watée trok uroe akhirat, watée taeu watée geuweuek phala keu geutanyoe gara-gara ya kan. Oh my, dia udeb sigoe teuk na theun-theun upat mantong. Dan dia beuité upat. Keujeuet uroe nyoe taudeb lam kalangan ureuëng reuloh moral, geutanyoe gét moral seumaken beuruntung. Kôb jai ureuëng hadiah phala keudeh. Pula dia dan ibadat cit ureuëng, alah na phala-phala nyan. Trok keudeh dia seumayang tahajud tan, phala ka na. Rupa jih ureuëng seumayang tahajud upat tengok. Atau zalimi dah. Kai peungeut geutanyoe, cok harta geutanyoe, mutang hai bayeue, ipeungeut tu. Ha. Karena nyan harus hana SP3A, nyan kan hana SP3A. Hana hentikan perkara nyan. Nyoe dosa nyan hana hentikan, payah peuselesai. Han selesai donya, selesai di akhirat. Cuma nyang beh gét, peuselesai inoe donya. Ha, supaya bék mengganggu singoh uroe akhirat. Nyan ban. Nyan kabeh bagian dosa teuntang nyan. Qismatun tsalitsah, model dosa lom, pembagian dosa yang ketiga. I'lam anna dzunub tanqasimu ila saghair wa kabair. Ketahui olehmu bahwa sungguh segala dosa terbagi kepada segala yang kecil dan yang besar. Dosa na geubagi dua. Na dosa kecil, na dosa besar. Ha, nyan tanyoe peureulée beumuphom teuntang dosa kecil dan dosa besar. Ha, karena nyan berkaitan dengan cara geutanyoe tobat supaya membersihkan dari dosa. Wa qad katsura ikhtilafun nas fiha, dan sungguh banyak ikhtilaf manusia padanya dosa besar dan dosa kecil. Inan para ulama le khilaf dalam geukualifikasi dosa. Ha, dosa kecil, dosa besar ladom. Ureuëng nyoe peugah nyoe kecil, peugah lé ureuëng jih besar. Ha, le khilaf-khilaf. Faqala qailun, "La saghirata wa la kabirata." Maka berkata orang yang berkata, "Tiada kecil, tiada besar." Dosanya hana kecil, hana besar. Saban mandum. Ha, na nyang peugah meunan. "Bal kullu mukhalafatin lillahi fahiya kabirah." Tetapi setiap yang mukhalafah bagi Allah, maka dia itu besar. Ateueh nama hana sesuai lagée aturan Allah, nyan raya mandum. Ha. Wa hadza dhaif. Pendapat nyoe dah dhaif. Peugah mandum raya nyan dhaif. Idz qala ta'ala, "In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffiru ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum madkhalan karima." Mudkhalan karima. Jika engkau jauhi segala yang besar-besar barang yang ditegahkan akan kamu daripadanya, niscaya Kami bayarkan daripada kamu akan segala kesalahan-kesalahan kamu, dan Kami masukkan akan kamu akan tempat masuk yang mulia. Ha, lam ayat na geupeugah, Meunyoe gata tajauhi dosa-dosa besar nyang geularang lé Allah, nyan dosa-dosa keucil kamoe peuamphon. Dan kamoe peutamong gata akan teumpat tamong nyang mulia, yaitu syurga. Ha, dosa keucil geupeuamphon. Pakon? Karena dosa-dosa keucil nyan ijih amphon antara salat ngon salat. Dosa keucil. Salah tanyoe. Ya, nyoe kan tadi ngon meunan. Oh, meunan. Ya. Berarti hana peue-peue dosa keucil nyan, sepele, ka jeuet dosa besar. Ka amphon lé. Oh, nyoe ka kububuet droe ku nyang hana peue-peue rupa jih. Dudoe tapeurutin teuk, dosa keucil nyang rutin, dia berubah jadi dosa besar. Atau menyepelekan. Taanggap sepele, alah dosa ubeut nyan. Nyan ka rayeuk aju. Ha, lagèe buku miji lagèe kat, sai ka tapunyai raya ya aju. Ha. Nyoe ka tasepele. Ha, teuka tapleueng aki meunan, jih ka ibeudôh rayeuk. Lagi bèk salah-salah. Ha, nyoe dosa keucil teutap meuteun keu peugah, teuh dosa keucil nyang menjadi besar. Na dosa keucil, dia akan menjadi besar. Salah satu menyepelekan, yang kedua rutinitas. Rutin. Terus-menerus. Ha. Ka. Wa qala ta'ala, "Alladzina yajtanibu kaba'iral itsmi wal fawahisya illal lamam." Alladzi, yang menjauhi mereka itu akan yang besar-besar dosa, ha, wal fawahish, dan segala yang keji-keji, ha, illal lamam, kecuali dosa-dosa kecil. Nyang keu dalil bahwa na dosa besar, na dosa kecil. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-salawatul khamsu wal jum'atu ilal jum'ati yukaffirna ma bainahunna inijtanabtal kabair." Inijtunibatil kabair. Segala salat yang lima dan Jumat kepada Jumat, membayar ia akan barang di antara semuanya jika dijauhkan akan segala yang besar-besar. Wa fi lafzin akhar, dan pada lafaz yang lain, kifaratun lima bainahunna, kifarat bagi barang antara semuanya, illal kabair, kecuali dosa-dosa besar. Antara seumbahyang ngon seumbahyang nyan ipeuhapus. Nyoe ka lheueh taseumbahyang. Nyan seumbahyang nyan ibarat manoe. Kuto gohlom manoe akan gleh watèe, ha, lheueh tamanoe ka kuto lom. Manoe lom, meulimong goe manoe siuroe. Ha, nyan jeuet teubayar, ihapus dosa-dosa antara salat ngon salat. Meunan cit Jumat keu Jumat. Dosa hana teuhapus ngon salat, ihapus lé Jumat. Ha. Keucuali dosa rayeuk. Nyang hasé ngon jih. Hai lém waton keunong ngon manoe. Kuto. Ha. Teulendet. Nah, sehingga iya meunan. Maka meunan seumbahyang seumaken sempurna, lagèe tanyoe manoe seumaken sempurna. Ha, meunyoe seumbahyang meunan-meunan lagèe manoe hana rata ie. Hai tanyoe tatingat keu seumbahyang watèe teugeubri ngon saleuem sagai. Nyang keubagian keudong ie bak ulèe bacut, bak aki dia bacut. Oh, pajan gleh. Seumaken sempurna, seumaken gleh. Ha, dosa-dosa kecil. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam. Dan sungguh berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, fima rawahu Abdullah bin Amr bin As. Pada barang meriwayat akannya barang oleh Abdullah bin Amr bin As. Peue peugah lé Nabi nyang geuriwayat lé Amr bin As, "Al-kabair al-isyrak billah." Bermula segala dosa besar itu syarikat dengan Allah. Nyan nyang pertama. Wa uququl walidaini, dan durhaka kepada dua ibu bapa. Nyan teumasok dosa besar, durhaka, peuweueh até ureuëng chik. Wa qatlun nafsi, dan membunuh jiwa. Arti jih suet nyawöng gob. Wal yaminul ghumus, dan sumpah palsu. Meusumpah tapi sulet. Nyan dosa rayeuk. Ha. Nyan ka gohlom habéh, nyan lam hadis nyan na peugah. Tu na laén lom. Wakhtalafatis sahabah wa tabi'un fi adadil kabair. Min arba'in ila sab'in ila tis'in ila ihda asyarata fama fauqa zalik. Dan khilaflah para sahabat dan tabi'in pada bilangan dosa-dosa besar daripada empat hingga tujuh hingga sembilan hingga 11, maka barang di atas demikian. Sahabat sendiri berbeda-beda pendapat tentang dosa, na nyang geubileueng peuet boh sagai, na nyang tujoh, na sahabat geupeugah tujoh boh, na nyang sahabat peugah sikureueng, na sahabat geupeugah 11, na nyang leubeh bak nyan. Man peue na meunentang? Hana meunentang. Nyang geupeugah meunurot nyang teugambar lam ulée droe geuh. Karena mungkin nyang keujadian ikeue mata geuh nyan cuma peuet boh nyang deuh kalon. Ha, maka geupeugah ata nyang na keujadian. Nyang ata hana, hana geupeugah. Nyang ureuëng kalon na 10 boh ka geupeugah 10 teuk. Ha, na leubeh bak nyan. Tapi keusimpulan teuk ujong. Faqala Ibnu Mas'ud, "Hunna arba'un." Geukheun lé Ibnu Mas'ud, dia dosa, semuanya dosa besar itu empat. Wa qala Ibnu Umar, geukheun lé Ibnu Umar, "Hunna sab'un." Ibnu Umar geupeugah tujoh boh. Sahabat cit. Wa qala Abdullah bin Amru, peugah lé Abdullah bin Amru, "Hunna tis'un," semuanya dosa besar sembilan. Wa kana Ibnu Abbas, idza balaghahu qaulu Ibnu Umar, "Al-kabair sab'un," yaqulu, "Hunna ila sab'ina aqrab." Kheun lé Ibnu Abbas, apabila sampai, ketika sampai akannya perkataan Ibnu Umar, kabair tujuh, geukheun lé Ibnu Abbas, semua dosa besar hingga 70 lebih dekat daripadanya kepada tujuh. Ha. Watée trok bak Ibnu Mas'ud, nyoe Ibnu Mas'ud sahabat cit. Teutrok peugah lé Amru bunoe, Ibnu Amru geupeugah padit boh? Tujoh. Geujaweueb gobnyan, kon tujoh, leubeh toe keu 70 ketimbang ngon tujoh. Na 70 boh dosa-dosa besar. Mai tanyoe kiban man keusimpulan talagée nyan untuk dudoe bah keusimpulan nyoe teungoh peurunoe tanyoe lé Imam Ghazali. Na ureuëng peugah meunoe, na ureuëng peugah meudeh, sehingga tanyoe mumang teuh. Lagée tanyoe deungoe khutubah sideh geupeugah tujoh, nyoe geupeuet, nyoe peue lé sigoe sapeue peugah haba. Kon teuh. Ha, untuk dudoe geujelaskan teuh, teuh dudoe teuh. Ha, pakiban nyang seubeuna jih. Meunyoe kadang han trok tabeuet malam nyoe. Wa qala marratan, dan berkata ia Ibnu Mas'ud pada satu kali, "Kullu ma nahallahu anhu fahuwa kabirah." Setiap neuteugah lé Allah daripadanya, maka dia itu besar. Nyan bak gobnyan, peue nyang geularang lé Allah besar. Adak nyang ubit besar. Wa qala ghairuh, dan berkata lainnya Ibnu Mas'ud, "Kullu ma au'adallahu alaihi bin nar fahuwa minal kabair." Setiap dosa nyang neujanji lé Allah di ateueh dosa nyan deungon neuraka, maka dianya daripada dosa besar. Teuh dosa nyang neuancam lé Allah neuraka, nyan tanda dosa rayeuk. Ha. Wa qala ba'du salaf, geukheun lé sebagian salaf, "Kullu ma aujaba alaihil had fid dunya fahuwa kabirah." Setiap barang dosa nyang geuwajéb di ateueh karenanya oleh had lam donya, maka dianya itu dosa besar. Teuh nyang wajéb had, wajéb rajam, wajéb takzir, nyan tanda dosa besar. Wa qila, dan dikatakan orang, "Innaha mubhamatun." Bah sungguh dosa besar mubham, hana jeulaih that. Ha. "La yu'rafu adaduha kalailatil qadri." Tidak dikenalkan akan bilangannya seperti malam Lailatul Qadar. Wa sa'ati yaumal Jum'ah, dan saat uroe Jumat. Saat mustajabah uroe Jumat. Nyang ubé buet na dosa besar nyan hana jeulaih. Hana teutu'oh deteksi that. Peureuséh lagée malam Lailatul Qadar. Ya, lam buleuen puasa nyan na malam Lailatul Qadar. Cuman malam teuh, nyang hina nyan hana tatu'oh that pasti. Meunan cit lam dosa-dosa nyan na dosa besar, tapi hana tatu'oh pasti. Peue sabab? Karena beungéh Allah han teuntée bak dosa nyang tapike rayeuk lé tanyoe. Kadang bak dosa ubeut na beungéh Allah keu tanyoe. Geutanyoe ngon keunan ladôm nyang leubeh banyak hana beungéh beureukat. Dedok até jeuet keu pake babeu. Ka hana teuntée. Meunan cit bak beungéh Allah keu geutanyoe han teuntée bak dosa besar. Boleh bak dosa kecil. Neusöm lé Allah. Nyan bat. Cuma keupeue geupeugah tanyoe mandum. Ha. Nyoe tujuan jih mangat tatu'oh, karena nyang wajéb tobat nasuha adalah dosa besar. Ha, supaya tanyoe mangat tatu'oh ikhtiar droe keudroe teuh pajan tatobat. Tobat nasuha. Ha, karena meunyoe dosa kecil, ijih amphon ngon taseumayang, seumayang. Ha. Nyan ban. Pada piuh. Ka jih nam télé. Hana papiuh lé. Kiban pun na pertanyaan? Bak komentar na pertanyaan, ya. Dari akun Facebook Kapten Berjuang. Bacut ayah, ata nyang tanyoe lakukan nyan tateupeue dosa, tapi tanyoe talakukan karena ka biasa. Nyan kiban ayah na roh tasepelekan dosa? Membiasakan dosa, terbiasa rutin terus-menerus lam dosa, nyan itamong lam sepele, maka dia menjadi besar. Geupeugah dosa ubeut nyang rutin ka jeuet keu rayeuk. Geutanyoe meuseujid buka aurat. Tapi alah mubé nyan dosa ubeut. Tapi ka jeuet keu akai-kai dong. Ka rutin ni, itu sudah menjadi besar, nyan ka wajéb taubat. Apabila ka jeuet keu rutinitas. Ha, cuman pakon keu jeuet rutin, karena tagak sepele. Tagak biasa mantong. Kemudian dari Musliadi, ya. Nyoe kamoe di Malaysia ka lockdown itamah lom, ya. Masjid ka itôb. Jeuet taboh zakeuet fitrah di gampông, ya. Taboh tadong ateueh mukabil azhar nakal zakat. Beuna ileumèe tanyoe dasar nyan watèe tapeubuet, meunyoe ka taboh, taikuti dasar mukabil azhar. Ha, jadi, sudah tabahas beutateupeue bahwa na peundapat jeuet nakal zakat, na peundapat nyang azhar han jeuet nakal. Han jeuet pinah zakat daripada teumpat. Na zakat balad, bak balad teuh inan payah taboh tanyoe. Ha, tapi nyang ka taboh laén, nyan harus lewat irsyad, yaitu dasar pengetahuan tanyoe tentang pendapat boleh. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ayah yang dong tuan hormati, Nabi ya. Kemudian pertanyaan ayah, karena dalam jameun nyoe takalon tentang masalah gara-gara geutanyoe dosa gob. Ya, di antara nyang laén meunoe. Kadang-kadang nyoe uroe nyoe nyang le teujadi keupada pimpinan-pimpinan. Ya, pimpinan nyang awai, nyoe saboh contoh, geupeugah 5 kali 5, ka nyoe 25. Watée troh bak pimpinan barô, kon lé 25 iba. Jadi watée kon lé 25, tapeugah, tapeuhina ateueh jih. Ka tapeugah, ka troh kah, ka beugana begini, nyoe nyang teujadi dalam masyarakat. Jadi nyoe ka tapéléh sidroe-droe ureuëng. Pakriban huköm jih nyan, ya? Ya. Terima kasih. Si gara-gara geutanyoe meudosa gob. Meunoe jih. Nyan itamong lam bab amar ma'ruf nahi mungkar. Dalam tacegah keumungkaran lé geutanyoe harus tajaga atoran keumungkaran. Bék teujadi keumungkaran nyang leubeh besar. Ha. Cuma, na ureuëng ilawan tanyoe. Watée tapeugah ilawan teuh. Nyan tanyoe tasaba. Tasaba mantong. Ha. Karena meunyoe hana ipatéh, arti jih watée talakukan pembenaran, taluruskan masalah, tetapi han ipatéh, tateupeue han ipatéh, nyan na pendapat hana wajéb taluruskan. Harus mita ureuëng nyang ipatéh. Cuma inoe nyang bék tacok alasan lé geutanyoe meunoe. Watée talakukan amar ma'ruf nahi mungkar ilawan, tapeugah teuk gara-gara geutanyoe meudosa gob. Nyan han trok keunan jih. Keuneulheueh buet meuta-iem teuk bék tapeugah sapeue habéh meudosa hai. Ilawan tanyoe. Ha, nyan teutap geuyue jalankan, cuman lé geutanyoe tasaba di ateueh lawan nyan. Óh lheueh nyan lom kadang-kadang na salah cara. Salah cara. Sabab ureuëng na seumaloe droe maséng-maséng. Ka geu-eu sit ureuëng nyan, ureuëng lawan-lawan geutanyoe. Kon nyan mantong tapeugah, peue laén tapeugah sit geulawan. Tapeugah tanyan lom, tapeusalah geuh nyan. Leubeh brat geulawan lom. Nyan payah ta-eu ureuëng seumaloe, nyan cara sagai. Amar ma'ruf nahi mungkar harus berjalan. Bék deungon gara-gara ya teuki peubuet peue kheun ilawan, sehingga hana lé talakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Nyan keuneulheueh buet meutamah laju keumungkaran. Cuman cara jih, bil mau'izatil hasanah. Kadang ilawan nyan han seb syarat, peuseb syarat. Meunan mantong cara jih. Biasa that meumasalah ngon tinggai seumayang. Tateupeue, tateupeue. Seumbahyang wajéb, hana seumbahyang desya rayeuk. Jangankan tatinggai, keubeue buet hana tapeubuet, meuteupeutelat-telat pih, sampoe trok bak tingkat iteubiet u luwa watée, nyan jeuet keu desya rayeuk. Jadi, ngat bék beukeukalan lé di ateueh keusalahan modern-modern nyan nyang rayeuk-rayeuk meunan, ya. Peue nyang payah kamoe peubuet supaya ngat leubeh jeumot bak meuseumayang. Dan peue nyang jeuet, peue nan nih, hal keugiatan nyang kamoe keureujakan nyang leubeh meuringankan ilée untuk roh taseumayang. Meunyoe keu khusyuk, nyoe jeuet tapeugah bak watée nyang laén lom. Untuk ilée, ya. Kiban cara bék lé beukeukalan dalam desya meninggalkan salat. Karena lama-lama menjadi kufar, na'udzubillah min zalik. Terima kasih, ya. Seumbahyang nyoe seubeuna jih buet paleng brat. Fa innaha lakabiratun. Allah geupeugah, brat. Karena pakon? Brat bak perasaan, bak nafsu. Illa 'alal khasyi'in, kecuali ureuëng nyang ka istiqamah. Ha, ka istiqamah. Soe nyang istiqamah nyan? Ureuëng nyang istiqamah dimulai oleh tobat. Karena dosa-dosa nyang gohlom terampuni nyan belenggu tanyoe untuk peubuet taat. Ha, persis lagée geutanyoe keuneuk plueng, tapi na ranté bak gaki. Dosa nyang gohlom terampuni itu bagaikan rantai. Nyan keuh nyang menghalang geutanyoe, membuat berat dalam peubuet taat. Ha, maka lam hal nyan, phon komitmen lé, maséng-maséng droe peugét komitmen. Komitmen nyan sebenar jih nyang paléng asli komitmen, itulah taubat. Lakukan taubat. Ha, seumaken ubit dosa, seumaken ringan peubuet taat. Seumaken beureuséh dari dosa, ha, seumaken brat lom ringan peubuet taat. Seumaken mantong le dosa bak tuboh, seumaken sulet untuk seumayang. Karena nyan persoalan hati, kon persoalan watée ngon teunaga jih seumayang. Brat bak peurasaan kan? Meunyoe laén dumpeue ék. Ha, ya, ék ya keuh atra nyan. Ha. Karena pakon? Itulah. Khati'atuka qad kabilatka. Dosamu itu yang membelenggu jiwamu. Membelenggu dirimu. Maka beu istighfar. Oleh nyan, apa doa jih nyang geuyue, "Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta," nyan teuma untuk peuleumah até. Lheueh kureueng nyan pulom nyoe lom nyoe paih that. Geuyue bèk ka sigohlom suboh, menjelang suboh. Nyoe beurangkat, hana jaga até. Nyoe ka na saboh, ya, peuduek aju ilèe nyoe. Ha, hai uroe-uroe jeuet ti. Nyoe malam. Ha. Kheun ju. Dan tapreh suboh, kheun, "Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta." Semoga tanyoe menjadi lemah hati, bèk qaswah qulub, untuk ék tapeubuet taat. Oleh nyan komitmen. Sabab leuhai, meunyoe tabicara leuhai tanyoe. Nyang keudua, peujiôh ngon nyang hana seumayang. Ha, bah. Hai seubeuna jih lam Islam sika jameun ka lockdown. Meunyoe kondisi uroe nyoe, virus dosa leubeh berbahaya daripada virus corona. Virus corona paléng keumah teusagai, maté, selesai masalah. Tetapi meunyoe keunong virus dosa hana selesai-selesai. I donya meumasalah geutanyoe karena dosa menghambat rezeki. Sulet meurumpok rezeki, watée lheueh maté, azeub kubu, keudeh u padang mahsyar, hana lindungan, berhadapan ngon neuraka. Pakon? Keunak virus dosa. Pakon keunong virus dosa? Karena hana lockdown. Tong awak meuvirus, hai awak. Mah dosa ngon awak hana seumayang, peugah abang ureuëng hana seumayang. Nyang wajar tanyoe dudoe. Iék keudroe virus nyan hana daték. Iék nyan. Karena geupeugah tabiat buruk iék bak geutanyoe nyang geupeugah yasruqu, mencuri tanpa terasa. Beutôi-beutôi lagée virus. Ha. Iék akai ngon keu geutanyoe nyan hana tatujan, pajan. Ya tatujan. Peue meunoe beungoh, peue barosa, hana tatujan. Pokok jih tathèe-thèe ka keunong virus item. Jadi lockdown. Jadi bèk berinteraksi ngon ureuëng nyang hana seumayang. Kan kadang pakai ureuëng nyan. Jadi, ya, meunyoe teukeudi meusti tajaga jarak ngon nyang hana seumayang. Rôh saban-saban seperti tan seumayang. Meunyoe teukeudi hana that tajaga jarak, hai ladôm na nyang pakat, teuma meugrak tan. Meunyoe ka bit ta-lockdown maséng-maséng, nyoe meusoe peuingat dan di nyang kiban jarak. Maka idéh, jih, sebeuna jih peubuet taat nyoe peureulée seumangat. Seumangat nyan payah takalon ureuëng nyang na seumangat. Taeu gob, keujeuet idéh nyoe ureuëng awai, na toe bah geuceurita. Ha, Ureuëng nyang sufian, nyang tamong lam tarekat nyan. Nyan sigadoh-gadoh seumangat, geujak bak ngon nyang paleng seumangat peuibadat. Geujak jiduek ideh 3 minggu. Teuma seumangat geulom. Ha, takalon awak laén seumangat. Nyoe keuh, tanyoe teuta-eu ngon hana seumangat. Tanyoe rot seumangat. Ya kan? Jadi, hai kan peungaroh hana tathèe, ha, ji. Boh cit kalon foto ureuëng klik mantong pih iék weueh watée teuta-eu kan? Ya kan? Ta-eu ureuëng klik sakét, tanyoe gadoh seumangat. Teuta-eu ureuëng seumangat, jangankan ureuëng, bak foto mantong seumangat teuh sit. Nyang meunan sipulom ngon teuh hana seumangat. Tanyoe gadoh seumangat. Wajar. Memang nyang geuleupah parah. Jadi, meunyoe adoe watée nyang keuneuk leubuet nyoe payah peukuat imun. Hai dah bunoe, dia peugah virus corona. Nyang keunong corona peurumoh teuh. Atau aneuk teuh. Keuleubuk kiban cara bék geutanyoe, nyan payah beugét kuat stamina tanyoe. Nyang inoe seumangat jih beukuat tanyoe. Arti jih beukuat tanyoe ngon nyan. Memang susah that lah tanyoe. Tanyoe ka teulat lahé, lagi sabé roh-roh lahé teuh. Hai satu dah. Sabé-sabé sama-sama hana lampu. Maka geupeugah teungoh malaikat meunyoe geutanyoe sukses gét teuh kali nyoe nyan luar biasa. Udeb lam donya akhé lagée nyoe, item taat, item gét teuh. Nyan luar biasa. Pih meunyoe paléh biasa. Maka ka teulat. Igoe habéh maté keunong virus dui, nyan udeb sidroe, ka luar biasa. Cuma mandum teugantung taufik bak Allah. Maknanya droeneuh ka roh na beuet nyoe seubeuna jih nyoe ka geubantu lé Allah. Tapi ka keuneuk gét teuh. Ha, takeuneuk-keuneuk gét, ya, tajaga aju, kan? Ha. Insya Allah Taala istiqamah. Tameudoa bak Allah, ya beu buet taufik bak Allah. Cuman tak beuet nyoe juga nyoe ka tanda Allah neusayang keu geutanyoe neubri taufik. Amin. Roh. Semoga lagée ka neubri taufik, roh tadeungoe tanyoe neubri taufik, roh taamalkan. Kaji nyan. Kaji nyan, wallahu a'lam bissawab, ila majmu'al. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Jih kamoe na beuet laén saboh teuk.